Anga Ruganchi Armarak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. A·chik matgrikpa Togan Nengminjani siani bilsi chang 149-gipako gisik ra·e maniani bak gita Health Minister Pa James K Sangma a·dokni skotong Shillongni Synod College-o Pa Togan Nengminja sagini nitobegipa noksako Sonibar salo oprake on·angaha. Salgipino Azadi Ka Amrit Mahotsav ba India a·songni jakgitelani bilsi 75 gapaniko maniani bak gita East Garo Hills a·jani Chisobirba songo Pa Togan Nengminja sangmani siani salko dal·e maniangaha. Jeon Williamnagar constituency-ni MLA aro sorkarini Chief Whip Pa Marcuise N Marakni dongpaan baksana Meghalaya sorkarini advisor Pa Thomas A Sangma mongsonggipa sokgipa ong·aha. Unbaksana Williamnagarni MDC Pa Alphonsus Armarak, Deputy Commissioner Pa Swapnil Tembe aro a·jani gipin officer-rangba dongpae salni program-ko mikkim gnang dapataha. Rimchaksoaniko MCS officer Tra YW Mominchi dakangaha aro program-o dingtang dingtang skulni bi·sarang knatobee gitrangkoba ring·angaha. दाहिना से एक एक फायर कर। का संगा, का मलक, का ममन, का अरन, का सिरा। Front का position। खाली कर। Tom·a mongsonggipa sokgipa ong·e jinmana aganangengon skango gita bilchi jakchi an·chi pari nikrikachi dakrikna nanggija, da·oni somoio uigipa, seng·gipa, sapgipa matgrikrangko an·chingna nangenga. Jemangan uamangni uiani aro seng·aniko jakkale Pa Togan nengminja sagini dakrika gita an·chingna dakrikchakgen ine Pa Thomas Sangma parakataha. Iako anga aganengon, da·alo an·chingni pagipa Pa Togan Sangmani on·kanganiko an·ching gualna man·jawa. Da·alo Pa Togan nengminja Sangma an·tangni an·chiko, an·tangni janggiko on·aha. Da·alo an·ching an·tangni janggiko on·e kam ka·na nangja indake anga aganjaenga. Indiba ia nakgipa on·kanganira mingsa principle donga. Da·alo kenmangija ka·donga gnang, an·tangni gisiko ka·donga gnang, jatna, a·songna, a·dok chigana ka·sania. Da·alo an·chingni a·dok chigana ka·saniko an·ching maidake mesokgen? Da·alo an·ching da·simnasa anga aganengachim, an·chingni ia chalong salrang, chasongrang dingtangaha. Beben da·alo an·ching bilchi jakchi mesokjaoba, da·alo dingtang dake an·ching a·dok chigana ka·sanio kam ka·na da·oba man·gen. Tom·anio Pa Marcus N Marak Pa Togan nengminjani A·chik a·songna sichakaniko indin ong·atgija, A·chik a·songni namgnina sakantikon ku·cholsan ong·e kam ka·china ku·mongange COVID-19 sajinmani tikarangko su·e ra·tokchinaba sakantikon mol·moljolangaha. Ripengrang, an·ching sakanti da·alo niplatna. Toganni 149-gipa sal, siani salo. Hai niplate an·chingara jatna, a·songna, an·ching sakantian kam ka·nama? An·chingni Chief Minister-na mangmang pangchake dongjana. An·chingni minister-rangna mangmang pangchake dongjana. An·chingni MLA-rangna mangmang, an·chingni MDC-rangna mangmang, bisongnisa kam, iako ine chanchie dongjana. An·chingni district-o administration DC gnang, ADC-rang donga, an·chingni EAC-rang, BDO-rang, officer dingtang dingtang department-ni doctor-rang da·alo donga. Iade kam bisongnisa ine an·ching dongjana. An·ching an·tangtangan niple, hai da·alo kangkare kana. A·chik a·songko nipilna, namatna, angniba daito ong·a ine, an·ching sakantian ra·nama? Adi ku·mongna namniken. Ia cholko ra·e ripengrang, anga nikeba ku·mongna sikenga. An·chingni a·gilsak da·alo namjabegipa sabisiko chagrongenga, pandemic-ko. Iani a·sel an·ching da·alo lockdown-rangko nikangaha, re·anggipa bilsirango, da· bilsiba adita. Aro da·o ia botkujaenga. Biji su·anirangko, tika su·anirangkoba sorkari free on·engaha. Indiba iarangkoba su·gijarangba bang·engkua ine chinga koborangko man·enga. Mija mangmangba chinga review ka·aha. An·ching 50%-rangan gapna man·kujaenga badiaba badiaba biaprangode. Hai tikarangkoba su·e ra·na. Ia tika, ia biji, an·chingni sabisioniko naljokatna man·gen. Da·alo aro rokomsa dingtanggipa re·baengana, namen kengipegnigipa ong·ana. Una haida gittamgipa booster dose-rangko su·na nangnaba donga ine an·chingna sorkari agansoengjok. Uni gimin skanggipa, gnigipakon an·ching su·e ra·kujaode, an·ching uarangkoba su·e ra·na. Uno mitingo Williamnagarni MDC Pa Alphonsus R Marakba tom·ao aganangpae, Pa Togan nengminja indinari British-rangko warachaksoa ong·jaengnaba gnang, indiba uamangni namgija miksonganirangko ma·sisa ua warachaksoaha. Uni gimin Pa Togan nengminja ma·ang gita dakgipa manderangni janggitangko on·chakaniko pilakan dal·e ra·na nanga ine didianiko on·angaha. An·chingde Togan nengminja British-rangko, bigil gipokrangko nike warachaksoaiaha, skatang ine an·ching da·alo bang·bata manderangan uisetengnaba gnang, ka·sara ma·parang dake ong·chongmotjaengnaba gnangchim. Indiba an·ching English-chi agana gnang, "First impression is the best impression" ine. Skanggipa changna an·ching mandeko chagrongchenganio maia dakgipa an·chingara response-ko man·a, ukon pangnan gisik ra·a. Uamangni British-rangni an·chingona re·bae, an·chingona nama miksonganio re·bagenchim ong·ode, haida Pa Togan nengminja dakgiparang, una agre dingtang dingtang A·chik matgrikrang, nangrime meli janggi tangnaba gnangchim. Indiba a·a chini tax-ko man·na gita, an·chingni a·a chini nokgipa ong·e chengoni an·chingni ripingbaenggipa niamrangko pe·ronna ra·ani giminsa an·chingara, an·chingni Pa Togan nengminja dakgiparangba an·chingna a·a chiko man·pilna gita, ia indakgipa niamrangko an·ching ia area-rango impose ka·na man·jana gita, ine krenge dakgrikesa an·chingna Pa Toga Nengminjaba janggitangko on·chakjok. Bon·chotao Pa Togan Nengminja Sangma Memorial Association-ni jakgrikra Pa John N Sangmachi mitelpilani kattarangko agane matchotataha.